Rianda. Hari ini Ade Rianda mau hitung apa? Itu ini. Hewan. Oke, dihitung dong dari sini ya, yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yo. Sekarang, ayo gimana? Tahu nggak suara badak itu gimana? Ini hewan apa? Badak. Badak gimana suaranya? Gitu. Kalau ini gimana? Ayam. Kukuyuk. Oh, kuyuyuk. Suara kucing. Meong. Meong. Suara cicak. Titik. Gitu ya.